gai ar ran Merched Charisma ddiolch o Waelod Calon am eich personoldeb pnawn yma. Ni'n wir gwerthfawrogi eich parodrwydd i ymuno gyda ni i gyd ganu i godi arian i elusen Nyrsys Macmillan Cof am Dilys, aelod ffyddlon iawn o'r côr. Fe ddechreuo 2017 yn llawn cyffro i ni wrth gael y fraint ar wefr o berfformio Teilwng i'w roen yn Theatr Felin Fach. Nid y Dilys wedi gallu bod gyda ni yn Felin Fach, ond pan dath yn newyddion mawr bod Charisma yn mynd on tour lan i Lundain, oedd hi'n llawn excitement. A bob tro byddwn ni'n mynd i'r cop na gyd oedd y siarad. Roedd enw Dilys lawr ar y rhestr i Lundain o'r dechrau. A trwy'r ymarferion y neges wrth Dilys oedd, fi'n gobeithio gwella digon i ddod. Ond ni fel ni fi oedd hi, nid fel ni oedd hi fod. A pan daeth y côr at y gilydd i ymarfer cyntaf 2018, rhyw bythefnos wedi Dilys yn gadael, roedd pawb o'r unfarn fod angen gwneud rhywbeth positif i cofio amdani. A dyna ble ni wedi cyrraedd pnawn yma, Sheilo yn llawn dop, pob tocyn a mwy na hynny wedi gwerthu, a pawb yma am un rheswm, moyn wneud rhywbeth cof am Dilys. Nawr fel i chi, mwyafrif chi'n gwybod, fi wedi symud o Gellan lawr i Aberaeron, a y fenyw brynodd Llys Barcud wrthau Ceri Copen i fenyw ddi, a fi'n mynd i weld i o bryd o gilydd. A fe wedodd wrthau un dydd, that Doris, she's a very special lady, isn't she? How would you, I don't know any Doris. I said, who is this Doris? How do you know the special lady in the co-op? Ac dim ond blwyddyn, oedd hi wedi bod yn byw yn Llys Barcud, na'r argraff oedd hi wedi gael mewn amser byr iawn o Dilys. A oedd hi wedi darllen yr teyrngiadau i rhoi ar y cof am Dilys yn y llyfr Book of Condolences yn y co-op yn dyfa. A oedd hi'n gweud thai y geiriau ynddo fe. A fe always heibo nôl yn y co-op wedyn. A so chi'n, os gewch chi gyfle, lot o chi wedi cyfrannu fi'n siŵr, ond kind, caring, cheerful, helpful, annwyl, caredig, gymwyn asgar, bob amser y gwyn. Dyna'r geiriau oedd yn dod o dudalen i dudalen. A oedd yna phobl byddwn ni erioed yn dysgwyl i godi beiro lan a gosraffu amser, achos bych chi wastad yr hysg yn y siopa, ond o'n nhw wedi llofnodi yn y llyfr. Ych chi'n gwybod petai Dilys wedi cael y cyfle, byddai wedi cwblhau 39 blynedd o weithio yn y cop yn mis Chwefror. Na chi ffyddlondeb yn dyfa. A yr un ffyddlondeb oedd hi'n dangos i'r côr. Oedd ymarferion 8 o gloch bob yn ail nos Lun. A weithiau byddai Dilys y shift bore, felly byddai'n gwaith 6-7 o gloch y bore. A wedyn ar ôl benni gwaith, oedd hi'n mynd lan wedyn i gallu wrol i gatre eira a clwncan a Tommy am sawl awr fach nes fod ymarfer côr am 8. Dyma'r ymroddiad o gydau. Yr rhest o'n i falle byddwn ni'n gweud, os yn dod yno, fi'n oed benni gwaith, neu mae rai fi fan onest, mae rhyw temple barn o'r llwaith fi'n meddwl, dwi'n mynd i fynd i'n ymarfer, ond o Dilys oedd hi'n ffyddlon. Ffaith am Dilys, oedd hi'n arfer bod yn aelod o Gôr Cathod Ceitho. Nawr, sa'n gwybod os o'n i wedi pwtio ddi o'r Côr y Cathod, sa'n gwybod, ond at Charisma ddath hi. A ffaith arall amdani, hi oedd y fenyw oedd yn folon aros fel y soprano ola cyn bod yr altos yn dechrau. Wel, mae Caris os ydych gweithio ni, gwrandwch ar lleister rhwng chi, os ydych chi yw'r soprano ola, ar alto cyntaf bwys, mae'n anodd, a mae Dilys yn folon neud e. So fi'n becso bach am y sopranos yno, sy'n bydden nhw'n canu yn diw yn hyfryd. Mae lot o'r gofio melys o Dilys gyda ni yn y côr, ac erin bod ni gyd yn llawn emosiwn, ni wedi addo i'n gilydd, mae awren fach hapus fydd hon, cyfle i ddathlu bywyd Dilys. Ni'n diolch o flaen llaw i'r artistiaid sydd wedi bodloni rhaid cyfnod ffyn i heddiw. Côr lleol, adnabyddus iawn yn edrych yn smart iawn yn Ynni Blazers. Côr poblogaidd iawn, côr Cwman, o dan erfeiniad Elonwy Davies. Wedyn bydd Miriam Morgan yn darllen, a mae hi'n cynrychioli Clwb Ffermyr Ifanc Llangeitho. A hefyd mae 2 aelod o deulu Dilys yma, Elgan a Edryd, Deiawd Bryn Gwyn, a 2 sant. Fi'n cofio hyn yn ysgol Freiron. Fi'n edrych mlaen i rhywun yn canu, fe rai rhywun. Fi'n edrych mlaen. Ni hefyd yn croesawu Gareth Gwr Dilys ac aelodau o'r teulu i'r gymanfa, gan obeithio bydd y gefnogaeth amlwg yma heddi yn rhoi cryfder a nerth i chi yn eich galar.
A fe ddigwyddus weld Marian mam Dilys pnawn ddo, a roedd hi'n dymuno pob bendith y gymanfa, oedd hi ddim yn gallu gweld y ffordd yn glir i fo yma, ond oedd hi'n falch iawn ein bod ni wedi trefnu. Wrth ddiolch i bawb sy'n cymryd rhan, gai hefyd ymddiheurio am rhai na gafodd cyfle. Roedd siwt gymaint wedi bodloni yn y moyn cymryd rhan, ond benderfynon ni ddyn ni ma am 2 awr falle bod rhaid rhoi stop arni ryle. Rwy'n trosglwyddio'r awennau nawr i 4 merch talentog iawn yn y côr. Mae lot o ferched talentog i gael yn Corisna, ond fi'n credu bod chi'n cael yr goreion heno o ran mae Carys yn mynd i Arwen, hefyd Delyth Morgan Phillips, a wedyn fydd Lois Williams yn cyfeirio a Rhian Twynor hefyd. Mae 4 yn nhw yn arbennig iawn yn un y côr, maen nhw'n dalentog tu hwnt, a chi'n gallu troi llaw at unrhyw beth. Chi'n clywed, chi'n gwybod am yr rhaglen na Name That Tune in One. Wel, rhan ty 4 hyn, fi'n credu Name That Hymn in One, a maen nhw'n maen nhw'n gwybod i stwff. Please, dewch chi gael paned dan ni wedyn ni. So chi'n gwybod y performance fi oedd yn beth i pwy oedd yn dod ar beth. Pwy sy'n dod o bar y brith? Gormod o bar y brith. Pwy sy'n dod o Welsh Gigs? Wel, lot o'n ni wedi bod yn treol yn gorau i gwca. Sa'n credu oedd lemon drizzle cake fi fod edrych fel am. Ond mae'n tasgon ar eid fy'n adwy. So, please dewch nôl gyda ni i'r cyfer i ni cael rhannu atgofion. A cofiwch ar y ddewyd, ni'n cyd-ganu gyda'n pennau lan, gwyn ar y wyneb a angerdd yn ein calon. Cof am That Special Lady, Dilys. A falle gallai orffen cwpled nath y parchedig Stephen Morgan sgrifennu ar y chrysur angladd Dilys. Ein hanwyl Dilys, ni syneiddi di, i sgwen dy wyneb yn drysor i ni. Ond na'n gweud y cwbl yn dweud. Cof am Dilys. Diolch. Ni droi at tudalen 3 yn y rhaglen, sef bod am y men. Eiriau un o men am bod i'r Rocky Sevens, a ni'n ofyn adnabyddus iawn i fi fynd i'r Ni fi dod cisgo, a ni'n gael cadw dy ffeir un dros gwnnwch yn dda. Bod am y men y sanctau law, o dynau fach y dydd. Mae gen i fendi gyda'i fach, fel yn roes dy fi. Os gallai holi i'r merched i gael i'r ein cynnig dynion i gael i'r tydydd a pawb i'n un o'n ein ola sgwrs yma. Pawb i ofn.
hynna. Rwy'n ei gywel, dwi'n dod yn ei wneud diwedd ag i. Tyredd Iesu i'r anialwch at
odle yn reit. Dod fi sefyll ar fy nhad er mwyn i odli gyda gwlad, wrth gwrs, yn hytrach na dod fi sefyll ar fy nhraed. Wel, os yw'r geiriau ar y mynydd yn gyfarwydd, mae'r dôn hefyd yr un mor gyfarwydd, Blaen Wern. Dôn sydd wedi trafeilio'n bell o'i gwreiddiau hi. A fel mae hyn yn awgrymu Penfro Rowlands fel brodor o Sir Benfro. Felly, tôn fawr, emyn mawr, a newch chi godi ar eich trafod yn ysgol Gymraeg.
yn cofio amdano fe. Beth bynnag, Siôn Aled wedyn wedi ychwanegu 2 bennill gwreiddiol ac mae gwirionedd wedi cyfathrebu'r emyn. Roedd y gariad yn clymu dy gariad fyddon ni'n gryf. Ac mae wedi, wrth gwrs, i ni fel Cymru, roedd y gariad i Gymru bendithion gwasga fel gryf. Felly cyfle i chi i ganu'n insain, bod fi'n fan o'r ymyndonau Cydwar Llais yn unan, ond ni'n trio cael pryd pwysedd rhwng yr hen a'r newydd a gallwch chi ganu hon ar y pwysedd fel o'n i'n gweud. Nawr, dod mewn gyda'n gilydd yw'r dasg fel hyn. Rwy'n yn gwybod pam dyleses i dod fel hyn. Rwy'n yn hefyd i clywed i mewn gyfanfawr gan i weld tro deithi. Dim ond trial yn gored fel y gyd gallwn ni wneud. Felly, diolch, Lois. Wel, bob bryn llwch chi ganu hwn ar y chister na chi, felly os newch chi godi'r cael ysgol
Delyth fi'n neud e. Ond dwi jyst moyn dweud diolch o galon i Delyth. Mae'n wedi bod mor gefnogol i paratoi ar gyfer y gronfa Bangor yma heddi. Ni'n ffodus iawn iawn i gael Delyth yn y bwrdd. Diolch yn fawr iawn i ti. Ni'n ni droi at tudalen 6 a 7. Newyddion braf, a dwi'n mynd i dweud chydig nawr, achos dwi wedi bod yn y Beibl, sef hyd yma i Delyth. A sut y ci yma oedd yn mwynhau. O'n i eisiau'r llyfr, bron a drysys y llyfr, pan o'n i hyn. Le o'n i'n coleg? O'n i'n benni coleg. A oedd hi'n mas o bryd, oedd hi'n un ar ôl yn un mam. A wir oedd y gair, dateri tafel yn ni. A na'n bresant na'r penblwydd i'r rwy'n nawr, dyma fi to keep us tan graid nid. A mae to keep sôn mewn peth i teddi. Felly, diolch i ti am hynny. Reit, i gyfer hynny. Newyddion braf o waith yn gro, gyhoeddwyd am y tro cyntaf mewn casgliad o waith William Scott heddi. Ychwanegwyd gyda gan Elfed Lewis y Bremyn yn yr 20fed ganrif. A mae wedi phriodi, to newyddion braf wedi phriodi ag enwi John Daly tua'r diwedd 60au ymlaen. Dwi'n iawn. Ystau enw. Newyddion braf, tudalen 6. Ar y tran, gallwn ni meistr i'r pafilion i nawr mae'r dian i cwmyn o hon o 50. Dwi'n amlwg yn sôn. Yeah.
i di a rhodochroliau o dac wedyn. Felly nawn ni troi yn gyntaf yn y set ola yma te at dudalen 18 ac 19. Dudalen 18, 19. Mae'r geiriau gwreiddiol yn arfarwr, gyfeithiad Cymro o Gwmcynfer a ffôn gan Sais. Bydd yn rhaid a llithro mor dywyll i'w wadaeth. O geiriau grymus, geiriau cyfoethog, geiriau sy'n rhoid i ni gyd i ddeall ynddyn nhw. Paid â gofni'r anawsterau, paid â gofni'r brwydrau chwaith, paid â gofni'r canlyniadau, cred yn Duw a gwna dy waith. A dyna fyrdwn y geiriau yndyfe, cred yn Duw a gwna dy waith. Os newch chi godi ar eich siarad sy'n Ond fi'n mynd i weithio chi'n galed, a fi'n mynd i holi chi sefyll ar eich siarad tos newch chi de. Diolch yn fawr iawn.
Dudalen 45 Dudalen 14 Dim bod ni'n canu yr enw'n gael yn eisiau'r cyfle hefyd I ddiolch. Dim o'r diolchiadau eisiau wedi gwneud gan Lina yn cadeirydd Downes Nef, felly fi ddim yn mynd I am y rhai geiriau, dim ond just dweud diolch, diolch o ganddo. Ac felly ni'n mynd I godi'r to gobeithio gyda'r emyn ola yma, oedd Chris. Ac ar ôl I ni ganu'r emyn yn ei gyfanrwydd y tri phennill, dwi'n mynd I wahodd y carchedig Stephen Morgan ymlaen I gyhoeddi'r fendith. Nawr, dim ond wedi dechrau'r gymanfa, fi wedi holi iddo fe I gyhoeddi'r fendith, ond o'n i'n meddwl bod yn briodol bod e'n neud fel gweinidog I dilys, ac hefyd, wrth gwrs, mae gwad yn dewach na dŵr fi'n holi unw I gyhoeddi'r fendith. Felly, wedyn ar ôl I Stephen gyhoeddi'r fendith, o'n i'n meddwl mae'r canu mor odidog, mor fendigedig, falle lle I sefyll o'r yn trad a chanu y pennill ola yr emyn yma hefyd, mawr yw Iesu yn ei berson, jyst wedyn I gloi, ac wedyn, plis, cofiwch ddod i'r restri am de a chaps. Diolch yn fawr. Felly, emyn mowr fel yn gweud, mae mowr yn cael ei gweud 15 o weithiau I gyd yn yr emyn hwn. Emyn sydd dros 200 mlwydd oed, am grys, ganed, 2000 o flynyddoedd yn ôl, ond sy'n dal I weithwyddio neddau mowr heddi yn 2018. A dôn wrth gwrs Bryn Myrddin. Felly, gyda diolch am ewch I gyd sefyll ar eich ffrag. Derbyniwch yr ysbryd glân yn ffôl. Ni'n cofio nawr am Marian. Aelwyd sydd yn gwybod am dristwch ac am ddochiad o Sion.
Rhaid bod rhyw regluniaeth ddistaw wedi bod yn cydio ni wrth yn gilydd yn ystod yr awr olaf hon. Felly byddai'n bennydd ar hi a bennydd ar Gareth a'r teulu a phob un ohono ni wrth yn bod ni'n gadael ar ôl richard marwolaeth, i einiau marwolaeth ac yn mynd ymlaen mewn gobaith. Gobaith o'r atgyfodiad. Bennydd yw holl atiog yn dad, fab ac ysbryd glân. A ddoddech byth ac arhosod gyda chwi o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen. Thank you.